Kardom, neli Run Ingti Kathar, pini adap abirta angton pen arjupontha. Sarsar palamthe an phunangklok chonghong un-e pu asonthotsi Dolamara Diploso arat mantanglo. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Dolamara Diploso arat pen lamthe isi MLA Doctor Numal Momin ahin pen batai kethom an RCC adolong piponpo pu pen ajok aning arongpiklo. Lapen aning chethepiklo. Sitame sarsar palamthe asonsi an phunangklok chonghong un-e pu asonthotsi nelitum Diploso arat ke kedam kevang sungpik anpinlo. Langroi kedokok pen parai harai kachekapji sungpik an. Lapen osomar lo kecharli atum ta ahut pen ke dunlongle lapen ahut pen ke dunlong chita hem chevang ahut lang par un-e apot arni kangthim ta an cholongledet titilo. Lasi prapjin pen RCC adolong nangselampi paprapnon pusi rat atum pen choningri pedopon. Dolamara pen Dorsing Tokbi, Karbi Anglong News. Lasi nangtum theklonglo, non nanglitum theklong pronglo, kadokave Karbi Anglong arat kethe keding arat atum tame, cycle pen chenglok, lapen monit akeng kedap pen chenglok, lapen student atum nangtum theklonglo, la student tame non aning angsam aporlo, student tame non kedam akesung nangtum thekponlonglo, Karbi Anglong arat atum, lapen halapu arat atum pen non, atheke la, lapuson hanglo halapu kheti keklem inglong akheti lapen amethang hidi halapusi do-etlo, sok akheti keklem atum halangtum kevang tame lapuson akesung he chetong nanglo, lapen anpar tame pini hithi arni pusi hithi kedun atum tame puthot ahem kachirui ahut mate ahem kachedam ahut tame lapuson akesung nangtum, alangtum chetong nanglo ningkan ningkan rang tame. Lasi nelitum karjuponlong ateng pulote labangso adim abangke, labangso Diploso to Dolamara ahithi an kedam abangso tovar along labangso akrok along abangke, ladak abangke akehai Doctor Momin MLA akehai alangli, Assembly Deputy Speaker alangli lapusonsi chechak kang-etlo lapen klemponpo, sitame labang rat atum tame ning chethelo, sitame non abangke prapjin pen selampon asonte mesenjima pusi alangtum rat atum pen tame penang an kamathapon do, lasi labangso aputhak ilitum lamthe isi theni alangtum aphan tame itum arjupon sinang. Karbi Anglong rat aphan aphrangsi, Karbi Anglong News aphan kachinghon pen kelangver don arat aphan atum aphan suri suri kardom pajirlo. Non neli kedo lake Duarbagori lakha 26 a constituency along keparlo. Lake non lake Diploso kedam atovar alongsi dolo. Pini nangtum aphan bikhek koi nangpaklang nangkok ke lahelo la nangtum theklonglo. La non neli aphi lake ponbom theklonglo. Kopi apotsi lapuson kepon nangkok ma pulo tangte aningkan nang sitame alangtum labangso alang along kepar penang an akesung do, labangso akesung nangtum chinilo, non nangtum aphan Karbi Anglong arat nangtum theklong pronglo, alangtum Diploso arat atum halapu rong kre ko-an do ma arat atum ko-an akesung ma alangtum theklonglo, la kadokave bike sitame kecharchonglo, non alangtum hithi, pini ke hithi arnilo, pini hithi arni pusi alangtum hithi arni sitame lapuson akesung chetong nanglo, bike sitame alangtum kecharchongse pon nanglo, lasi labangso aputhak nangtum kecheng pen kejut nangtum nanglang untha lapen alangtum aphan neli lamthe isi theni neli arjunlang. Lasi nangtum theklonglo, non nanglitum theklong pronglo, kadokave Karbi Anglong arat kethe keding arat atum tame, cycle pen chenglok, lapen monit akeng kedap pen chenglok, lapen student atum nangtum theklonglo, la student tame non aning angsam aporlo, student tame non kedam akesung nangtum thekponlonglo, Karbi Anglong arat atum, lapen halapu arat atum pen non, atheke la, lapuson hanglo halapu kheti keklem inglong akheti lapen amethang hidi halapusi do-etlo, sok akheti keklem atum halangtum kevang tame lapuson akesung he chetong nanglo, lapen anpar tame pini hithi arni pusi hithi kedun atum tame puthot ahem kachirui ahut mate ahem kachedam ahut tame lapuson akesung nangtum, alangtum chetong nanglo ningkan ningkan rang tame. Lasi nelitum karjuponlong ateng pulote labangso adim abangke, labangso Diploso to Dolamara ahithi an kedam abangso tovar along labangso akrok along abangke, ladak abangke akehai Doctor Momin MLA akehai alangli, Assembly Deputy Speaker alangli lapusonsi chechak kang-etlo lapen klemponpo, sitame labang rat atum tame ning chethelo, sitame non abangke prapjin pen selampon asonte mesenjima pusi alangtum rat atum pen tame penang an kamathapon do, lasi labangso aputhak ilitum lamthe isi theni alangtum aphan tame itum arjupon sinang. Bike kecharchongvek atumlo, lasi alangtum aphan lamthe isi arjupon nang. Nangtum konat asor iklo? Nelitum Diploso Rongmang Ronghang asor. Diploso Rongmang Ronghang asor. Oh, kalang. Nangtum aningkanvang kedam kevang lapuson akesung tong chetong nanglo ma? Ahoklo sir, itum chetongveklo lake. Ningkan ningkan ta he. Tetapi ning ite kedolo. Mane sir atum chakang le yo. Kami paklang peda. Kita papleng ya pang chonghong chonghong le. Mane ladak Deputy Doctor Momin akehai alang si chak tekang lo di. Oh, si chakang lo sir. Chakang lo. Alangli chak pen nangpapleng nangpapleng pinsi detlo. Kita ning ite bang dolo. Nangtum ning ite ke. Mane kipuji ke lalo ho. Alangtum jongsi labangso si chak ateng pen nangpapleng pi pute kurvang lo. Lason thos itum angsi alangtum aphan cherap aphan jakong do pu itum along sitame laso abang ningje bang. Mane nangtum ning matha abang prapjin pen. Oh, prapjin pen nangdolong nangdon pi asonte itum akesung ta jokpo. Pu ya le non ke itum school dun ta nela nisopo lo ho. Pidap pen an kangchir sutu kalilo. Anke non an cholong la nisopo abang ta. Oh, damlong le. Vanglongle la. Vanglongle he, seta oso ba kangchir. Bang damlongle detlo. Damlongle det, parlongle detlo la puja det. Choro parpiklo. Lasi itum arjulonglo, ilitum akehai pen itum lamthe isi arjulonglo, alangli osomar atum sitame kedam kevang akesung itum thekponlonglo. Lasi lapuson athak si ilitum, itum arjuponthulonglo. Je alangtum abang ke aning kachethe kedo sitame prapjin pen alangtum kevang asonte mesenji pusi alangli ahin tame itum mathanlo. Nang ke school dun ma bongso? Oh, nang pedap lo ma kevang ke? Oh. Lang kethe pensi nangli dam, nang damlongledetlo ke di? An ingchir mangjir che? An ingchirpiklo. Oh, nangmen kosonlo? Konat school lo dun ke? Dolamara school along. Nang school men kosonlo? Atur Kimi? Okay. Ante nangmen ke? Kiri Ronghang. Your father name? Babu Ronghang. Your mother name? Okay. Okay, okay. Si itum arjuponlonglo. Alangli osomar atum tame kedam penang an kesung dolo. Lasi non alangtum pen kachiningri abang ke prapjin pen nangselampi asonte mesenji pusi alangtum tame kachiningri pon do. Tangte nangtum kelang do-an aphan, nangtum aphan suri sera akardom pajir si neli lamthe ready cheklo, kardom. Sangti kiphur kaparo hum kachimit mepin pen ajok Lengri Chucha Teron arong arat kedam kevang kesung kachetong nang. Mena ale kachepalongji aphan Joparni Sangti kiphur kaparo hum pen ajok havar arat atum kedam kevang kesung chetong nanglo. Sonsi Nijang Karbi Anglong lakha isi Duar Amla constituency keparlo Chucha Teron arong tovar kedam kevang langbung langplet hulik saide ason nangmandet. Sangti kiphur kaparo hum jopadap joparni keroi kachimit mepin pen ajok rong arat atum pen ningduk chepaklang pon rinti. Lapen Chucha Teron arong arat kachiningri pon alanglitum kedam kevang keso ke-un-e kacheponji aphan setame bangso atovar pensi chepon nangji. Sita non abangke tovar amatsi akeng dongvong nang athai amatsi ave. Osomar school kethon kevan kachingthum dunji aphan ta alanglitum aduk dopikpik khangjang. Lapen bangso atovar kedam kevang kachingkoi atum ta dopik anlo. Alanglitum komatne aphan ning keso, ning kaheno dun lapu kali. Sangti chophurri puta kali, chophur chojor tame. Alanglitum rong arat atum pen ke khamkhe dun athai ave, bonsitame lapu ansi tovar kephaino ke kedam kevang pen chenglok keso ke-un-e le cheponji pusitame gari motor thangnat ta chevan un-e. Lasi pini arni anke Chucha Teron arong arat kachechak un-e si pini arni anke rong isi pen sangti kepon dampar sitame khangdun nangkoklo. Alanglitum khangdun chek pen puthot sangti kasupply ver ahemphu atum vang pen chechak tekanglo bangso atovar semarpo pusi. Bonsitame bangso alamchak ateng pen sai cheklemkledet pulote akaprek kengkam chejor nangkokpo pusi rong arat atum pen lamthe chepaklang pon rinti. Bangso alamchak plengji ne plengple ne ke mo apor ahutsi chini ponpo. Tangte labangso along sangti kiphur atum tong ale kecho-enji aphan ma, mate ingnam saikhi atum tong medu ale kecho-en dundet ma, lapu-an tovar kaheno anpin ta thekdun longledet. Lasi rong arat atum pen Karbi Anglong Autonomous Council along kechari pon CEM Doctor Tuliram Ronghang pen kedanglok kethe kiding atum do-an lapen local EM Prabhat Chandra Taro atum do-an sitame bangso tovar nangchelangdun asonte meparji pusi Chucha Teron arong arat atum pen choningri pon. Vothatlangso pen Hemari Bongrung, Karbi Anglong News. Lasi nelitum ladak rong isung ajoine, nelitum ko-an rong isung tovar la non mohor to ladak sangti akori nangkakli ajoine, nelitum ladak rong rup keduk keboi atum, osomar school kedam, college kedam, am keso ne chepon, lahai mane sang ahan chevang ta nangkachinghor nang, kachinghor nang, akadho atum kaching guide pen ya bike pen vangsi van ta alangtum kachingkoi nang. Wan kesung osomar atum school damji aphan ta time pen damlongle, vanpin kesung. Je laso atum aphan choningri bomlo, kori atum aphan, mohor atum aphan choningrilo, je nangtum tovar chobonaiji ma chobonai ne. Alangtum pulo tovar chobonaiji pu bomlo. Sita alanglitum pulo bonaiji pulo, asapso pine la sen le rang thopro ripo. Anpar dak bang humni hum thaba dampar pompa dak hulik bhari bhari hulik dopo. Anke dak ke kosonsi anke arvi nangjang chobang ke hulik nse po dak ke kosonsi dam unpo. Osomar atum ke akeng ke dam keso lapo dak ke jiklo thiklo keso un-e doji. Alangtum choningri bomlo. Lasi non bang ke nelitum Ke rong rum atum ke la keduk keboi atum aphan ko-an e chinison e. Non sorkar kopilo? Sorkar ke non itum sorkar poriborton sorkar pirthe atum ke tovar ta mesen lo, pirthe langme paka me se. Kopi pulo pi arni dak itum rong ladak Chucha Teron arong pen la Bey arong tovar adak. Kopi pusi pini arni CEM atum, EM atum, alangtum, latum kopi pulo pi dak nanglangne. Dak arat atum, dak Chucha Teron arong, Bey arong arat atum aphan, latum ta rat kali atum nanglangle pi pulo. Dak kesung, ano ne kesung, osomar kesung, ko-an ne, anuttin school kedam, dak kedam ning kesung, alang kesung ne pechenglok, dak uni, latum kopi pulo nanglangle. Alangtum tangka phalok ma. Tangka phalok kali ke. Tangka atum tem tame. Sala dak pini, dak kan chelang ning, tovar nanglang ning atum, tovar chibonai ning mat atum. Dak arat lang, aphan lang ning ke. Lasi neli ahin pen chiningri abang ke, nanglanglitum prapjin pen tovar nangchibonai noi, tovar jongsi chibonai ne pulote nelitum ke andolon, ansose nelitum ke andolon ke ingtonte, lapen andolon thurji, lapen alanglitum aphan ke, alang aphan hire, nelitum ke gari ke, laso tovar ke gari pedam longle, belek tovar damnoi, laso tovar vangle, lagi laso tovar bonai nangnelo, tovar ta bonai nangnelo, latum mate gari bon nangpo, nelitum tovar nelitum thang chibonaiji. Mate nelitum chibonaiji, lapen alanglitum ke laso tovar ke vang longlelo. Neli kachiningri ke, alanglitum aphan chiningri, lapen nelitum si bonai ne pote, alang tovar bonailo, gari vang longlelo, nelitum thang chibonaipo. Ok kevai kachejor pu alam ke aputhak ke WJF asong atum aphan police lamhoi kipidet aputhak pherangke amei kangnipon. Langhin arat atum Vosik niphai nerkep arni pherangke amei kangnipon. Bangso pherangke amei kangnipon ke kedamtang arni Karbi Anglong Women Justice Forum, KWJF asong atum ok kevai kachejor pu alam pen bangphli so-arlo atum aphan nep ingnangsi kangsai piponlo. Sita aphi abangke KWJF asong atum aphan kaheno pu akoi piponsi police lamhoi kipidet aputhak Langhin arat atum pinremponsi police lamhoi che-en nangji pusi pherangke amei along pen lamthe pachinipon. Tangte pherangke amei along kaningjepon alamthe le arjupon-ik sinang. To pini aphrangsi nanglitum labangso channel aphan kardom. Ase pathe chadu. Lapen laso channel atum aphan neli choro parlo apor chipi pen nangchetongdun apor. Neli pini labangso along kaningjedunji ning hang alam abangke lapulo. Kedamtang nini nithom along pen la Diphu along keklang so-arlo atum kechokche pu ahin along pen kenep kangsai along pen, kenep kangsai atum aphan FIR kipi pu alamthe along, laso alam si neli ningje ning hang. Alanglitum keklem chokchedet aphi pen alanglitum aphan ke lapuson kipu pen aphi ako alanglitum bangso alanglitum aphan order kipi laso apot pen ning dukpik, lapen isi abangke ning, koson pupo, isi abangke asurit alam ta do, alam abangke lalo. Alanglitum amena pensi, amena angho pensi chekubir tangdet alam aphi aphi abangke nangkepapu bor-i, nangkepaningje bor-i pu alam abang. Lasi rat atum sitame laso alam abangke matha pun peme pensi ingsaidun-ik tha si choningri. Athe ke kechokche aphansi kiri si kenep kangsai, kiri ketarli pen kelongsi kangsai pulo, laso pen aphi thusi ako alanglitum abang lason alam kiputhu abang manghumeme alam pina. Lasi laso alam abang rat do-an ma song atum do-an sitame matha pame pen pini-ik tha. Apa sini di kan chok lo. Ante tangte, labangso lamhoi jongsi alangtum che-en ponpe pute nanglitum non kevangji along kopisi klemponpo? Laso lamhoi alanglitum ta non atengsi dobom pulotangte nelitum ta non ason thakthak si charjap thippo. Athe nelitum so-arlo asong atum so-arlo akesung pu pen kachirap kachethan kachepare ponpo along pensi lapuson alam akehingno ako kechokche nangkipu ponthu pinaklo pu nelitum charjap thippo. Ante la alanglitum la aphi karjapdun kedo pu laso alam ko-an ahok lo? Laso alam abangke ahok pu alam kematha dam-ik ke nelitum lapusonsi kematha dam-ik. Alanglitum amena angho pen chethandet aphi pen ako lapuson nangkepapu bor-i, nangkepaningje bor-i pu kaningje alam pensi nelitum kematha dam. Te la non ephrang kevangji along laso alam kejut un-e pleng un-e lang pute nanglitum ahin pen kopisi puponpo? Nelitum lapuson thakthaksi chesong pon thubom nangkokpo. Lapu non ason thakthaksi nelitum mena tanglo lapen ako rat do-an atum aphan sitame lo lapen kesong do-an atum aphan sitame choningri pon thulo laso along. Kadokave ta kacherap chetudunji aphan. Athe ke kechokche atum aphansi ke kangsailo, keneplo pu tangte aphi pen lapuson pina. Lasi cherap chetu pensi alanglitum aphan ke ba lason thakthak non iphrang kevangji lang setame isomar pone, bang asomar pone, inut pen inut lapusonsi vangbompo. Lasi lason ajat abang laso akehingno asai abang ke pavirvek nangpo pusi, ajat thip nangpo. Ante la ketheng kechok kedo pine, nopak pine pen setame kether kehap do pu laso alam ko-an ahoklo ante? Labang ke kosonlo office along lo ke nopak kedoji abang ke. Labang ke mathadam un-edet alamlo. Athe ke alanglitum aphan nep pensi lapu kangsai puchotlo, ahoklo chugangti pu abang ke. Nelitum ta hadak abang ke theklongde, alam abang ke nelitum la koson pupo, news karjulo, news along katheklong pensi nelitum laso alam abang ke kachini chot. Anke labang ke office along pulo tangte nokek nopak ke bibeji. Lapen ke kosonlo, akhing nut aphan pusitame kether kehap nokek nopak pen puke ahok he pusi neli matha. Te tangte la alanglitum aphan ta puthot lamhoi piponlo pu ante la Karbi Anglong SP pen alanglitum aphan cheparideng ponlo ma, register ponlo ma? Ahoklo labang ke non angko ke dengponlo lapen alangliphan hem sitame kachedam-ik longlo. Ante la non ephrang kevang along jongsi kechunche dokok pute nanglitum kopi kachesong asai angdengsi klempon thu la? Asai angdeng keklempon si ke non ason ta thek si lapu-an vetpo, keklempon thekji abang ke lasi rat kadokave thurpaksi kechokche aphan ke pavirpon nangpo pu-an vetlo. Ante la non ephrang kevang along sitame lapuson ok kevai kechejor atum aphan nanglitum nepponbom lang ma, ingnangponbom lang ma, pangthekponbom lang? Pangthekponbompo lake, ponbompo, nepponbompo lasi. Lason akehingno abang pavirvek nangji pu-iklo ke. Pavirpon-ikvek nangpo labang ke. Ante la Karbi Anglong arat do-an aphan sitame la laso aputhak alam abang nanglitum kopi message pi ingtung Karbi Anglong arat aphan? Nelitum Karbi Anglong arat aphan kipi kangtung alam ke lalo, non ilitum akai abang ke lapusi dambomlo, dampo. Lapen non nangve kimi atum aphan abang ke kemesenji aphan abangsi majok ta kedam aling chelang thekthe, lasi akehingno atum aphan abang pavirpon nangpo. Lasi koson pupo. Akehingno atum aphan pavirponlo pu tangte isomar atum sitame kedo kedam sa joike pen juilongpo, damlongpo. Anke lason ta thak si dobom pulo tangte inut pen inut, inut pen inut si irong pen irong dambompo, lutbompo, ingdangponbompo. Lasi lason akehingno atum aphan abang ke kaita ritarlipsi chirokdok dosi ri nangpo. Lasi lason pensi pavirpon nangpo. Nanglitum ahin pen lapuson sai langno angdeng nangklangrok pu along nanglitum kopisi ningjeponpo? Nelitum ningjeponji ke lalo, sai langno nangkeletrok alam abang ke, mo pen ta ningjelo neli, alanglitum aphan kechokche pu kiri pensi, ke kosonlo, kiri tarlip pen non pini penap kalilo, penang arji keding penlo, lasi longsi ingsailo, ingklunglo, laso pen ridet, ingsaidet aphi alanglitum chikovirdet aphi pen lason alam keletrok abang ke laso pen neli pulo komane karjap abang ke dolo pu, doubt penlo pusi pulo mati. Lasi lason keklem pen lason dobom pusita labang ke sangsedet pu nelitum ta ridunbompo. Lapen ke nelitum det kalilo, so-arlo asong det kalilo, so-arlo asong atum neli so-arlo atum aphan ke so-arlo asong atum chelang nangpo pusi. Kachethan kacheparipon ahisap si pulo akehingno atum aphan pulo tangte asap ke kechok. Ko hisap lo ade paprap paprut kedo nangkoklo mati. Neli somar aphan ason son sitame lapuson si dolo, lasi laso abang ke ington-ik-edetpo. Iponbompo lapen ke lapusi lason akehingno atum nangkeklangrok ke ning oipiklo, ning dukpiklo, kemesen keklem abangpi aphan lapuson karbok thu abang ke.